Assalamu alaikum. 18 tarík Jun 2026, aziya dinor JBR 21 TVr hóbor. Aziyar hóbor óiye de, etodin foijjonto Amerikar loiyóre Israel hoódde yián bicí dhákor manúic accíl, bicí bondútto accíl. Hé bondútto ehón síri zargói, ehón tará bicí dure zargói. Onorá zanor hoddin foijjonto Iran Amerika uggúa larái sutti goríbolla bóliyóre bicí kucíc gorér, híanoré báñgi dibolla bóliyóre bicí cesta ókkol gorí giyé neta kakkúye. Tóile Irane kessú kessú dabi ókkol diyé, dabi híinoré Amerika mani loiyé. Tóile héçe ki ki dabi asé dé híanor lis ekkán, habos ekkán neta kakkúye kúijje. Tóile neta kakkúre Amerikaye juab dedde, tui loi añára zibá niki Israel, Iran ar Amerika sutti gorír hían loiyóre honó keda baza nái. Tui híanor mazé honó nak lagai nodis, híanor mazé tui át fa nodis. Tor hamor mazé tui ki tak. Tui zodi goródde óile, tui híanor mazé honó keda át fa didde hoódde óile, tui loi aññí loi bicí dure zaiyum boi, tui loi aññí loi dase hañsé no tákiyum ar. Ar tui ziyán niki Lebanonor mazé dase zuddó gorór, híba bondó gor. Aziya aññí zodi no tákitam, mani aziya ziyól hánor bútore óite hoór zaitó hoóni fari. Híndilla óite dikí. Toré aññí tákone, aññí toré dase tor pace tákone, toré Iraniyo dase ki dúlaittu basaiyí toré aññí. Ar tui ziyólottú toré basaiyí. Tui ziyát asós, híyat tak, tui dase e befare nak golai nodis. Hén koiyóre neta kakkúre dase Irane, Amerikaye Donald Trump hoói. Tóile hían, tarár lis ki asé dé, ki asé, habos híanoré dase Saudi Arobe mane ekkán lik gorí diyé, ki ki dimand ókkol asé dé Iranor, ki ki dimand manibo hoiyé dé yián. Tóile hían fúniyóre Israel hoódde yián bicí tará dase mane ocántit fori giyói. Tóile tarár dase zibá niki birodí dol asé Israelor bútore, hítara bicí ocánti zahér gorér. Netanyahu hoódde íba uggúa mani ehón okkóm mani ki, mani sorkar tará dase zuddó íbar mazé dase tará kessú gorí no farer, decor hóti baade. Tóile agami nirbasonor mazé te dase zitibo dé yiánor ekdóm acónka hom. Mane ekdóm acónka nái. Tóile e zuddó íba zette soledde thaimor mazé e neta kakkúre Amerikaye ful saport ókkol diyé, ful mani modot ókkol gorí diyé. Ehón neta Donald Trump ót faiyé dé, e zuddó íbattú bair no óibolla bóliyóre neta kakkúye ki ki ham ókkol gorér, ziyán mazé dase zuddó bondó óibolla bóliyóre ham soler, ziyán mazé hotá hoó, mani zuddó sutti óibolla bóliyóre hotá báttara ói aile mottor, hétunor mazé dase neta kakkúr dece dase ki goré, zamela goré. Ar Amerikar mazé dase gurinda dase lagai diyé, ki ki ham ókkol soler híin dase information faibolla bóliyóre. Amerika yián loiyóre bicí ragi giyói. Híte nize hoódde ehón, G7 boithokor mazé hoódde aññí zodi no óitam, e dase neta kakkú Netanyahu hoódde hoçé zaitó, hoódde mani di añára hoói no faittám. Híte ziyól hánor bútore óito etodin. Ar taré aññí rajnitir mazé thíka raikki dé aññí. Ar te dase zibá niki Iran loiyóre zuddó goijjé, aññí zodi tar pace no tákitam bóliyóre, aijja hé Irane Israelore dase aijja duniyaittú musi felaitó. Aijja tar pace aññí accílam bóliyóre dase te aijja foijjonto thíki asé dé. Híte añáre dase dún bifodot félaiyóre, aññí zette larái sutti goittó zai, te dase bibinno dase hát fa ókkol diyé, cúdu ze bibinno dase mani, technical híndilla bibinno dase híndilla policy ókkol háça cúru goijjé. G7 boithokor mazé hoódde, hoódde ar híte añár decor mazé dase hoódde gurinda dase giri gorér, añár information faibolla bóliyóre. Hoódde híte zodi bicí barabari goródde óile, tar pace dase aññí no tákiyum ar. Eén gorí dase kothúr taré dase ki diyé, uciyari goijjé. Hoódde Lebanonor mazé zodi ekta hámela ó ar, hoódde tor pace aññí nái, híyan mani rakís. Eén goríyore Donald Trump e taré dase kúb boka saka ókkol goijjé, kúb dase saf diyé. Tóile ehón Netanyahur decor bútore ehón dase poristhiti bicí hóraf ói giyói. Ehón tar uore dase manúcor zonopriyota homi giyói, saport homi giyói. Ehón aiyédde rajniti mani ki nam bole hoó, elekconor mazé te zitibo de yíanor ekdom acongka nái héen hoódde. Tóile Irane hoódde, hoódde zeéttu dóra sutti óiye, sutti ói baade dóra hoódde Israile hoódde 82 bar hoódde hámla goijjé, hoódde zuddó longón goijjé, zuddó birotir longón goijjé. Hoódde yián ekkán hoódde antorzatik hoódde ainor longón gorér te barbar. Hoódde te zodi sámne eilla búl goré de óile, añár thíkar mazé át asé, añár sáte sáte juab diyum. Eén hoiyé de asé, Iranó de asé ki diyé de, húciyari diyé de asé. Ar Amerika yar facáfaci ki goré zanon né? Amerikar ziín niki refueling tanker ókkol asé, refueling tanker hoóde iín, ziín niki akácor mazé tel de de. Israelottú zodi Iranor mazé zuddó goittó aiyé de óile, akácor mazé refueling tanker táka foré. Híyan, híntu aiyóre abar Iranor mazé hámla gorí wafes zaite tel fúrai zagói. Akácor mazé refueling tanker loiyóre tel diya foré. Zodi no de de óile, honókkanor mazé boi zai foribó, tarattú fori zai foribó. E híyanoré, e 72 gan foijjonto refueling tanker ainníl, mane ziyán niki giya mazé, Israelor mazé. Ben Gurion de asé airportor mazé. Híin asté asté córai loi zargói Amerikaye. Tóile Amerikaye asté asté hítattú, mane dil tuli féler, hítattú asté asté córi zargói. Ar Iran loiyóre zuddó ibá cukti goríbar ibár age Irane córot dil de, Hormuz Pronalir sagoror acefacottu, Iranor acefacottu Amerikare de asé zaibolla buli hoiyé, Amerika asté asté zaibolla prostuti lor hoódde yián no fúna zar. Toi cukti ibá óibo de 19 tarík, Jeniba cóoror mazé óibo. E cukti óibo de ibár age, hé zedin, mane 19 tarík sókale Iranor ziín niki cénsen ókkol accíl, pabonti ókkol accíl, noburot ókkol accíl, giya ziín niki pabonti accíl eriya. Sára dec mazé tel bisi no faitto, abar asé híndilla zehón bebsa baijja gorí no faitto, híyan ziyán accíl, híyan 19 tarík sókale Amerikaye de asé ekdom tuli félaibo buli hoiyé. Ar Iranottú honó ekkán mane baza no tákibo de honó decor mazé bebsa baijja goitté, tel besa kina goitté. Tóile Iranor bútore emon emon jinis ókkol asé, tel ókkol asé, mane Middle East or mazé, Iranor mazé emon gufuniya jinis asé, aijjó duniyai no zane de híndilla. Telor kúni ókkol asé de hín aijjó duniyaré kessú kessú jinis dahái no goré. Híndilla telor kúni ókkol asé engori. Tóile zodi Irane zodi dec bidecor mazé tel besi fare de óile, Iran uggwá Middle East or mazé uggwá boro cokticali ói zaiboi. Mane giya mazé, ortonoitir mazé, foicár mazé. Ar Iranor teknoloji din don huá no forer. Iranor teknoloji, goto hailla Australiyar uggwá de asé, ki nam, Australiyattú de asé, ekkán giya goijjé de, hotá hoiyé de, hoóde Iran hoóde biccó hoóde teknolojir mazé hoóde 4 nombor. Iran hoóde ziín niki hypersonic asé, hypersonic hoóde teknolojir mazé hoóde, gobecónar mazé hoóde 4 nombor. Hoóde ar ziín niki biman, giya zuddó biman ókkol asé, zuddó bimanor de asé, ziín niki Rafale missile ókkol, giya zuddó biman ókkol asé, F-13 illa unnoto manor, five generationor zuddó biman ókkol nai né, híinor de asé machine gobecónar mazé. Tóile 4 nombor. Héen hoiyóre de asé goto hailla Australiyattú ekkán de asé elan diyé, hoiyé de asé. Ar e zuddó ibár mazé Iran, Amerikaye zibá niki, Amerikar ekkán ziyán niki dabi dil, hoóde añár decór mazé tui ziyán niki hótifuron goijjós, hótifuron diya foribó en hoilé dabi dil, yían Amerikaye mani loil, 300 billion tiañ US dollar Irane faibo hoódde. Tóile Iran ehón lale lal. Iranor mazé zodi cénsen ókkol, pabonti ókkol tuli lo, ar de asé 300 billion US dollar fa, tóile sára duniyar mazé zodi tel besa kina gorí fare, ehón Iran teknolojir mazé, mane, Amerika Cinar uddá sair, mane, ki zaibo de, hono fara zaibo, cross gorí zaibo, hono. Tóile ehón de asé ziín niki onoráre hoilam, five generationor de asé híndilla jet bimanor de asé machine ókkol gobecóna gorat, ar de asé hypersonic gobecóna gorat, Iran 4 nombor foijjonto. Toi ehón tará de asé din din Middle East or mazé boro uggwá cokticali ói zaiboi. Ar Middle East or moidde honó ekkán, fottekkán dece Iranor de asé hátot loiyóre, Iranor de asé protection loiyóre tákibo de híndilla ekkán acongka dahá zar samne. Ar de asé Israel ziyán asé híyan, tará ar ziyán niki zare zettún mone hámela goittó, zettún mone zar ziyán mone hon goittó hén, tar de asé híba bondó ói giyói. Híyan ar no tákibo. Iranor de asé icára loiyóre, Iranor de asé hókumot loiyóre sola foribó de híndilla ekkán ottó aiyér Israelor. Toi ar de asé Cinattú de asé ehón itará de asé hílla ziín niki bourut ókkol accíl, ziín niki cénsen ókkol, pabonti ókkol accíl, híin tuli félaibar sáte sáte ehón Cina loiyóre de asé kessú tarár de asé cukti óiye hoódde fúna zar, teknoloji mane kessú jinis unnoto manor, air defense ókkol, unnoto manor jinis ókkol kinibo hoódde híndilla fúna zar. Age to Cinattú jinis ókkol kinle suri gorí kina foitto, suri gorí hoó foitto, diya foitto. Ehón híin de asé gorá no foribó, ehón sorasori Irane jinis kiner héngor. Tóile ehón Amerika boro dóronor uggwá dakka háiyor baade buzí faijje Israele taré hoddúr ekkán mane kiyót félaiye de, ei mane bizitit félaiye de, hoddúr ekkán de asé, tar de asé ekonomikot, tar de asé héndilla rajniti mazé, hoddúr mani sabot félaiye de yián Amerikar Donald Trump ehón buzí faijjé. Ehón Amerikar Donald Trump aró hoódde híte añáre bebohár goríyore de asé, te de asé ki nam hoóde, tar de asé ki hásil goríbolla buliyore ki gorér, cesta ókkol golai zar. Kintu tará añár face tákiyore, tará añí de asé zeddúr saport goijjí, te de asé añár de asé yián bála yián nosár, te añár de asé bólke de asé añáre te sabot félaibolla buliyore cesta ókkol solai zar. Aijja tar karone dec bidece añáre nosinér. Tar karone aijja dec bidece añáre de asé, dec bidecor muúntu añí de asé ki ói giyói, cóñço ói giyói. Ar híteyo, hítareyó ze honó ekkán dece ehón mani ki nogorér, saport nogorér. Dec bidece honó ekkán dece taré de asé ehón ki nogorér, somman noder. Sirif añára de asé oinno jinis ín gorónor karone. Héen gorí de asé, aijja de asé mani Donald Trump e nize cíkar goijjé, G7 de asé boithokor mazé. Tóile agami dahá zaibo incállah, cuktir baade de asé hondilla hondilla ó. Tóile cukti ibá ki tiki táke na no táke, ar cuktir uore ki táke ki no táke, yián de asé añára buzí faijjum. Onorá eilla noya noya hóbor fúnibolla buliyore channel subscribe gorí face tákiban, ar share gorí oinnoke dekár suzuk gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.